Questo sonetto, diciamo, parla di questo, quest'essere appena creato, si intitola L'uomo con la O maiuscola, quindi Adamo. Guarda che cosa è l'uomo e si è peccato di far spargere la guerra e il sangue umano. Dio che può fare ogni cosa da lontano e piscia a letto e dì d'aver sudato, per creare l'uomo ci impiegò le mani e dopo averlo bene smaneggiato gli fece ah, e Adamo per quel fiato da un pupazzetto diventò un cristiano. E aveva appena cominciato a vivere che già sapeva recitare la storia comune di 40 anni e legge e scrive e sapeva chiamare pure a memoria tutte le bestie buone e le cattive come noi conosciamo la cicoria. Guardate, questa è una trascrizione integrale, eh? E tra l'altro quella cosa che avete sentito, che Dio può fare ogni cosa lontano, piscia a letto e di aver sudato, questa è una citazione da Carlo Porta. Beh, non è che la nasconde, la confessa lui, che Carlo Porta il primo disse una cosa del genere.